Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Süt kaymağından yemeklik kahvaltılık tortu tarifi hazırlıyorum. Yöresel bir yağdır, mutlaka deneyin. Tarifimiz için süt kaymağı kullanıyorum. 3 kilo pişirdiğim sütün kaymağını şöyle derin bir kabın içine alıyorum. Sütlü olarak alalım. Evet, 5 kiloda kaymağım var. Pişirdikten sonra 2 gün bekledim. Bıçak yardımıyla keserek şöyle geniş bir kabın içine alıyorum. Beni hangi ülkeden ve yağış yerinden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, süt kaymağım hazır. Şöyle pilav tenceresinin içine alıyorum. Daha sonra tekrardan sütten bolca ekliyorum. Ne kadar süt eklersek o kadar tortulu bir dartımız olacaktır. Bıçağımızı ilk aşamada biraz yüksek olacak şekilde ayarlayalım. Tahta kaşıkla sürekli karıştırarak kaymağın erimesini sağlayalım. Evet, tartıyı veya doğrultuyu hazırlarken başından hiç ayrılmadan sürekli karıştırmamız çok önemli. Evet, kaymağım tamamen eridi, gördüğünüz gibi. Sütün buharlaşmasını bekleyelim. Tortulaşana kadar sürekli karıştırarak pişirme işlemine devam edelim. Özellikle makarnalarda, pilavlarda, mantılarda muhteşem oluyor. Bu aşamada biraz zeytinyağı ekliyorum. Yarım çay bardağı kadar yeterli olacaktır. Kenarlarındaki kaymakları da sürekli karıştırarak dibini tutturmadan karıştıralım. Tabak tadına göre tuz ilavesi yapalım. Evet, dartılı yumurta da çok güzel oluyor. Ekmeğin üzerine tereyağı gibi sürerek tüketebilirsiniz. Hem yemeklerde hem de kahvaltılık olarak hazırlanıyor. Evet, un helvası gibi sabırla hiç bırakmadan sürekli karıştırarak hazırlanıyor. Evet, gördüğünüz gibi süt buharlaşmaya başladı ve tortumuz oluştu. Evet, kısık ateşte sürekli karıştırarak pişirme işlemine devam ediyorum.
Evet, gördüğünüz gibi tortum her defasında daha yoğunlaşıyor. Evet, gördüğünüz gibi tamamen tortulaştı. Altını kapatıyorum. Bu kıvamda olması yeterli olacaktır. Şöyle bir geniş bir borcamın içine alıyorum. Kendi halinde oda ısısına gelene kadar bekletiyorum. Daha sonra buzdolabına kaldırarak buzdolabın alt kısmında muhafaza edebilirsiniz. Evet, uzun süre bozulmadan tüketebilirsiniz. Kıvamı, rengi, lezzeti gerçekten muhteşem oldu. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.